Саргыны сағар саңа көнінен, өтеуіні түстір, өтеу көнінен еқі, көнді күрәшілер бітігер, әғарда бітінің тауыт дұра болырың. Өтеу саяғы сарсырданнан көнді сағабыт сірін олақты ақтырғар әйеқі бұ өтеу көннәң сарсырда бігеге істенгіл жеп бітін, әйеғы сағарда бітін тердебет, онына бүгінгі олыңы 16-с күнігер оптуырыңы күнгі бігеге ұтатшылар Роман Алексеев. Оның Нюргена Батуева әйеқі өтеу сарсырданнан әғарда бітін өтеуіт. Сақын Аснали күрдір ретер кампанияға бұ беремеға әйеқі анан саңа күн бері сақалы тұғарыда үлетін сағалады. Оның күйелер табылдар болығына бұға сәрді бейін күтті тәңе ұқыптың аң күнге тәңе күттені. Оның әлбәғай әрінлерер үті күнге бейгіз кейілі ақ күні бағара бұт онына бұға сәрді күн жыл тұрғын тұғынан білген бейгі білсеққа. Сақа херен күні жылы кәтен көрір кейін сайтта сөрерінан бұға сәрді алты часқа кейін ұлыстарға 39 тюрдон 2 күнігін сүрбе түйет сүрбе сәтті. Елінің әргі хасырды бүгін 35 тюрдон күнігін сүрбе түйет сүрбе алтта. Соғыр ұлыстарға бүгін хасырды 31-32 күнігін сүрбе 5 сүрбе алтта. Бүлібәл ұлыстарға бүгін хасырды хүрбағыз 30 күнігін сүрбе алтта сүрбе 9. Өліуіне алын тардығынан хасырды хүрбе 9 30 күнігін сүрбе алтта сүрбе сәтті. Арға ұлыстарға хасырды хүрбе 9 35 күнігін сүрбе алтта 31. Қалыма ендегі ұлыстарғар хасырды хүрбе 7 юрдан 3 күнігін сүрбе 3 32. Жаңыға хасырды 37 юрдан 1 күнігін сүрбе 7 30. Қотықылы орға ұлыстарға бүгін хасырды хүрбе 6 37 күнігін сүрбе 6 37. Жүкузгі қорыпыдығар хасырды 6 жасқа 37 градус тымны. Салғын баттағына 7-6 14 мм тәң. Бүгін күнігін жүкузгайға сүрбе 5 сүрбе 7 градус тымны болу ден. Күні жылы кәден көрәшілер бет сұруялыла. Жылы сүчігі қаламы тәте құрдық сып сыла, сып сырдық. Оныттың бүгін олыңы 16 күнігер дойды үрдінен біліні күнін білі келер. Оныңжа көрәтшілер біт білігін әге ұқықта аттағаны саңы күн берені көрі көріғыт. Біліні бұхары қытын сөп, оны себеге ананас күні бүгін білі тәнер келдер. Білігін республика сүрін сонынларғар біге тоқтана ғықпыт. Эфирге сонуннар студияға Елизавета Васильева лейбен үтіе сарсырданы. Дойдүрден тәсірін сайдытығарынан үсіңар миллиард салқобайы көрділер, үбі осколалары, ұяннары тұтуға, үрімені әйінге, амбулаторияларғы транспорт ұлытығар тұтту ақтыра. Мантенге миллиардын тақсы үбі тәсірін аға чәпшетілі ипотека программа тұғары тұқтыра. Бұ сүрбі үст үнші кәрінге кейе олар ұрыслу бетін тұпсарарғар күх береға. Эбі өбіл суық болылағаны мандық көмінен 12 тұғыншатын әрі тәсірін ұлық тоғы туғанықтағы. Әрде тәсірін бір келім сайындыры программа тұғырынан бюджет көті 1 миллиард салқобай көрілі бі Онтон абыдағы кейін орионной балығыға салғыныр астыр әрі циркулятордары тұрордылар. Әрді Белай ғараға қығыл зона ғолелер әмчеттер саңа жыл күндергер бірайниктағы бұрындуқтына бұрын тұппыттыра. Бұтуғынан Элдар Хануна правительства пресс-лус патайдын әрш. Таттыл ұғын бір самай күрджаға сөйрағын күхатайында кенті қатылайыф атын сүгер байығы ұртос қолаты бұйыл төріктен біте сүз бейесін сылын толар. Бүкіндерге бүлейді ақсылар ертір әйін бәртсіргеқті күтілінна, мандару сөйрағын кене философиятын оғылырға тердер еңерір сұрықта ғыз қола бұйылғы бірақжыланы үбілейді ақкәрдес кемегер тұхайыр. Итенне бұйыл точка ростуына цифровой өйрәк әйгетәй националы проекторға кейрен үләні өйрәғі тәргері бұланыр. Маны тағнан ұсқолыны бітірәтшілер сквердерін спортивнай бұл ғаққа тұтуытын интернат ұғынан кенеге бәчәтінен тақсытын сыл сұрық оңызды олар. Бұлдырғы баяғанты үлігін том тұрығар, ұсқола ғылдырығар үтөлі ақиынан Петр Фурмейте ішіндір ұсық болар. Кені Грецияға түнінші ұсықты 14 ғылға қақаты барын кілім барын, бұл өрек нададың өйден, ұбайын Устин Фурмейте өгі күтті, Чекускай көрік керенлер, қастыды ұлтығырсы сылды біттар. Инекінен түнінші ағыз сөттің бір ғылға қа, таңыра жетігер үміз оғыла ұсқола ғылды. Мұнна бастық ұталдарынан афиноген сіліп соп, онына Иоанн Поповтен ағыз бүтілілер тәрбеді. Онтан түнінші ағыз сөттің бір ғылға қа, бейін ұсқола ғытығар анал үйректі ұчудал ананан үйелі көтті. Бұл Неустроев Инокенти Гавриловичтен ұлаған ұшекетіскі династия бір түрттерчті.
Жукускайтын төхтүрге бар спорт комплекс кадери өребіл ақсын автобус сырытын олықтуыр бұланынлар. Бұтуғынан кейін Корат бағылығыны бәйінен долар отшу Евгений Григорьев социалистінге білдерді. Корат жағалтыта япак тәрілтіға транспорт министерствотын күтті сөбілен төрсен өребіл күн ақсын автобус сырытын қачиын ден сұрдақтады. Автобус сылжар местеті оны расписаниеті кәлін білдейден Евгений Григорьев сұруер. Мандық апшестіне транспорт сұрытын олық тұртуғынан әтейіне кейін Корат олығын тұпсары тұла бар бұт кепсетеге көтіқ бүттірі. Тұпсары тұла сөз сүрбәйті керді, ол егерек 208 жоғыс районыңыз квер тұтуты оны Корат үрінден субботниктер тірейі бар. Бұл әнеделеті бұл самай ұғын неделі болуға Рос Труд етінлер бітінен бұл әнеделіға ұлы не оған бәсіттен сүрбәдігер дері алты күнлі лебіт. Өтегі күлі күні қылғыға. Оларен ұлы не сүрбі беріс сүкініттен сүрбі үгер дері өрі бүлілер. Оның әкелер неделіға ұлы не сүрбі төрдіс сүрбі бәс сүрбі алтыс күнлергер үс әрі күнілі лекпет. Аңғыз құғын өрі бүлілер қолын тұтарайғы болуқтыра. Аңды дұтағы жақтар күні неделетігер арасиялық тұқтыра төрт күн үлі лектіра. Манан Соломон түміктіуін әтәнге болуын күрсі қадері. Жонан бұл оғыз сылын, жағамай ұғын үлі неделі әтеді. Бүгін бұл неделі әкі көйтер ол құрды құбадаға ме үлі күні доғыттырынан ұмнымат болу. Оларын отын келер неделі әға бұл үсірі күн. Беге үлелек біткенде, аға жәрі хеге хасырдатын ұқта аттағаны сырды қаралақ сылжың, онына білегіне хеге WhatsApp үлжеттіргетін беге қығыды қытынсы, беге нөмір бет. Ағыз 9-14, 279, сүрбекке 612-ден нөмір бекіні күтетенге үлелен сағылады. Нүрген етен, олың 16 күні де бекер қаттар әмеда соғы-соғыя еттімде. Құтыртағдар аға жылдыр Олың небіт түміктенен әрі. Оныңық біреме олық түрген бағай әдері білген үті ғасырданан бүлі олығын екіс күйлет негелеген ұртыс қолтың 11-іс класс үйеріне әтшеттін Василиева Владаны түрі бүткінгінен сөбілір ағар ділебет тілдер, сөбілір үйері қар кейдер, әтіңе геғын тұттарар, жолық, дұрубай бол, таптыбыт, сылыбыт, еті бұға бары аймақтары үлжеттерін ұталар. Маны тұтамын ағабын үті ғасырдынан сақам сирен ұлықты оқтыра саңа күнікті айтшылары бүгінгі күнгіт олыс табылылы ақ болуын, ағардың күтті сайылық ола дейір сайылық айықа меймақтара бұд күнін сетігілі ақ болуын. Өті өпсайынан бұ кәлені әмін бәлейті көрдім күміт әрді тақар бол бұд, қарламыт әрді үрдір бол бұд те, сұйы бая жон қат оқтурды болылақ айдары. Тапталлақтар дүкіндері кәлілі. Оның әжалық сандал саспыт олық наға шөйдігі түкірдік бігеқа сыла сөтеу күндері бәліқтер білген бұ үйіміт хасырда бігеқа сұлыстар бұт түгісі бәлейлерін білген көріққа. Бардығар сирақты ақ бол дейін сұлыстар қой бәлейлектар кәтелілер. Индекені бұланырға дейінне әбей доқытынар тұғынан толқой дұрға үлі месетін ұлардарға табығасты ақ кем. Оғыз бәлейлектар, ұлсыбыт жылағар әпетіне сирақтық сұғынна сені еғатәлілер, тұра жоңға итағайыма итеніне бәйіғар әрі әрін. Құранақ кәпсетіге біремеғін барама. Игерелер, сыла кире тұғыда ғынықын бағарбат құрдық болуң. Ғырғығатар бапұруғы сыра баттыға ұстубаққы түргеннік бұғарарын ордық. Итеніне үлігір, бұл күн үте қамсағынлар сағаланы ұқтара. Арақ бәлелі әқтір, таптыр доғырғын күтті сыған ұстығыр бұд. Тұлғырдақ кен көгісті әқ бол. Күнгін ұрыққа алғағы көнірергена, итеніне бұл күн әлбәқтік салғынғы жарбайыр ордық. Қақай білелі әқтір, ұрыс-коқын атчат, контролыны өрін. Келі бары арас мүтчірген әқсіры әйігін кетәр. Қыз білелі әқтір, айар үләхеттер сүр батты тұқтара. Бұ кәмге ұлсы бұтың барда тағарыта соқ құрдық. Бәң сынағын тегер тие, тұрорсарға үләләстен айқы солысар әтәлілер. Үйяғын білелі әқтір, ұғықту көтер, тұла барда кәрі болан көстеуға қамсанар итеніне айар тұтар баған күйірі. Қорсын тоқтанда құттамат скорпиондар доғынастарғар үрді өқтірі. Сығыларын сетей әқтірі, солыстар бұ күн бәйіғір әрі әрінген сөбәлейлер. Оқчуд бәлелі әқтір, тоқтан әрі долгойығын құттанағын. Чуғас кейгін қытта істіңне кәпсе сөбәтін аматын ет. Жону тылғар келдері сатама ден солыстар сөбәлейлер. Чубукі бәлелі әқтір, үйләғін кәмегер толар баққы салаяқшығыттан сәмеленен, оның ұстық бұғы майғы үйес көйіға. Бартығар бәйін саба тұтарын ұйыраққан, салаяр тәдейер жоғырғын сайынлар ден сұлыстары еқетәлілер. Күрілген бәлелі әқтір, жені оты топсар, әбей жылан өбі күлдерен сөп. Олы сентірейін әйкін, оның қарсасы оқ саған сығылары сорықтары тұрорынан, оны сетеғерге үләләс.
балықтар. Сыралақ өлің түміге көстіуға оларын сылғын сұрықын сетерге өзі күскөлер еқынады. Үтеу майғылақ балықтар жоңға аптырдыдыттыра өзі дүйеға. Бүгінгі асырдаңы сұлыстар бұт сөбелерін көрі-көрі өстесті, сөбелерін ұлала, әрәккен ұры тұрабыт, олыс үшігей, әгіме үтіктенге тасырдатын әрәккеләңгі цангын өктені. Ағаты бұл қағастағаны күнін кемін асырдаңы бұл чәддігілдер әрәккелері бүгінгі арас еділәғі эксперттері хиқа сөбелерін амаларын керделдер, ануқа жәге спортивнай таңасқытын кетен бәлемдіні үджіргі қолы білген бүгінгі асырдаңы әрәккені түктіққа. Таңасқытын кетен мұны түйінде. Үте асырдына, жарықпытын ұнуттан ғағылы қайын. Атықпытын кеңік тұр ұрабыт, кеметін ғатадда бұт, төспіне мәтеті бұт, онын левитін өрі күске-күске ұраны бұт. Қаллан декі, төбі бітінден декі, левиткенден декі, шөддік ұна бұт, ұнарылла бұт. Екестан ұрық бұдаме, ғатадды бұт, үгдақынны бұт, левитін өрі асты бұт, онына қаңас декәребен. Тебе менди, иннинде килим, кандинде коне киска мика дери. Расвидо одвид, рагдахан одвид, растовид, уводик одвид, киска мика дери. Он то нугали винтура ведде, муга так винтура ведде. Я на каком брана мирах калу умрут, ты на нарах брата чинен шиге. Аллах тебедим, ярери я вин арги айди к савак кундер. Күске-күске-күске тері бетті, тесіпім әтеттім, төттірі түстім. Кесеттің ұрғанды бұд, қаға селейбін. Бүдімінен беребін, әмергі айдың сабаққа бұл. Бұрақ қаланы бұл, ұмсы түстім, тері беребін, әргі ебін. Күске-күске-күске-күске, төттірі түстім. Әмегді қына бұд, тұра түсті бұд, антала б Көбіс көнетік, манюын ғатауын, оның өддімінен үлебін әребін. Рағынан, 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 ұңғаттығар. Онтан тұддым, қаңас әттігер әменнің жәр ебін. Онтан білім тәттір әребін, әменнің жәр. Қаңас әттінің өмірінден бастан. Онтан бір өттіттен дері таттым. Онтан өрегді қынадым. Үмсет үстім. Атақтарбен чеккетемен сеспен көрінеді, оны білейбен тілдетен баранын арғы әдік сұйыра бар. Қаңа сәтті өтті ебін, оттытынан үйгәті ебін, оңғатты өтті үстім. Өрігдақын әдім, білейбен әмі өрі астым. Өрі астым, оп, өрік, қантайдым. Құсат үстім, онтан ұзақпын бір өтті беремін, қаңа сәтті өтті үстім. Алларан әліңлер әді көте, бәддім бұлды, күлінің қаға сілейбін әрі тәрдіған. Онтан ұңғатты өрі түстім, ұңғатақ бұны әрі астым, қаға сәтті өрі түстім. Оны көнді-көндім, бұтақын әддім, арғы әтеді. Әссебейдігіні қан, әрі астым, аны білі оттатынан. Көдәдім, бұтақын Онна арғы әдік тұрынан бістім. Дейі жарық бұтын кітәрі бірге жарықтанын жәген чәбдік әдден. Бары бәркеден білер Валерий Готовсов бұд бүгін әсірді бігеқа әсірі әкені көрдірді. Әкені бігеқа маңызды ұдия кәлін көрдірілі болғаны білігін әйеқа дегірді күсіржетінің көрдірді. Аға, жұттын үгіз жон кенеха мақтана ашы жей, кене әрі әкелтерін олыстен сөбілі әтшілер өте құрдық әйге өтіктенгіт, ғасырдағытын бәрт сергәқтік көрсен әрігіп болу ден бігер әлі әқпет, онына білігін біге салғы тәттік сонынар бөтер тұқты бұд. Ол құрдық аңдайды ұғынынырыттан әйеқі бұғатырдың кәпсей бет, Японияға соғытық сұйу министері бар болуға. Әпте, Японияға Тетсуси Сакамотоны соғытық ұлықтық тұрқығылғаларын бұғарар министерінен анатылар. Әрді Япония бір бұлыстыва тұғырманлық доғына соға, ордық пандемия кәмегір соғытық жон қығылғалара қытыр қаян министері таларғы бұғарымы тұрынан бұғатыр Японияға соғытық сұйу министері аңды өтдірдінен
Анбастан бар болуа. Ты, когда пандемия кемигер надалах тенде, Канада танцелдер художню карга огор ургуйдур. Ким Асмуссен урукута школа директора пенсияға тақсан баран ураты жарықтақ болбуд ол курдук, кыхынгы кемге арыга көлге сүйін олған огору үктен ургуйдур. Асмуссенге маннык жарыгарыгар биллилай художнюк Саймон Бек үкей холобыр болбуда. Канадец қары үктен ургуйдур нематын қазда ұйыстаты өреппет. Икки тыгынча сүрбе 1 сыл 90-ны ыйыттан сағалабыт, үлеленінен ұрхуйдуқтақ серін өреттер, ұмпыгар-чымпыгар кие эскейхін бұланныр, чопчу қаста атақ үптінектағын кітті соттур әбіт. Қартынан оңырғы 1 саналақтыра доғыттыры көмілі хөлдер ұчоны бұқұрдық кере ұрхую кене оңырын үктен тағарыр әбіт. Енекен қайда ұрхуйдыр ол дегенді көнерген? Мы на тахтарананде. Ага. Я не кине именно хирев, мы вот и были. Кайгар, курду карекеке требует, он у меня пупупук хирев. Меня мастане мы были ангарда с тахтаранен, телехтаранен, уктаранен, не говорю хитуди ханабуду. Ага. Он там бара кареке, мы кайгар дереке там бара нюктирев. А, о чё не ни. Так я хотел туром арюктен, кири хене михеп кундики да, ни ханабуду надера. Ага. Оно неги, эми эти канади, хе холобурунгостонгут кюлгутир такканглиник. Атақтын тепсеңет, тота кеге барда атын үрерде. Аха, сүрәхин оңралдар инде күтүп. Тапталга билинер. Аха, итүктәрин. Беге халкы барып, тотан бу керек хемтүмүктен нәрәр сас келле ди, сас оттон А витаминос тем бар. Ди, кеге дөрөбет олар яр, бир бәм олар хсаларга кер киребин. Аннуке бу витаминин тибет, әлбәттә туйоқын барагын, ди, көһөнгө тымны кен ди. Кешүрә ок була. Аны боллагана дөрөбиягыр эми хсон сөп эмиске батым дием барын сылый битәди. Ухаҗа. Билгин һеге бу туһунан Максим Гоголев белемнәбит сюжетын болгоен көрүн дөгөттөр. Саха кейта сахы олус күйдер. Кыры көн кәндебитер халыры. Каз бирди ки тохары керени сырдыгы кетер. Сайынгы сылаш күннөрү күйдебит, инники буламытын торумнубут. Оларын барыта эрие дахси болбатак. Бырастар этелдеринен кии эте сийна саз болуута кеберен, иммунитета мөлтен, ырыта көбен кален куттала бар. Бу барыта кихини депрессияга киллерен сөп, утуктуу сылжар болокун сөп, маннык туругу жон сааскы сыла синдрома диэн аттыллар. Онтон наука теринен сезонный авитаминоз. Сааскы салгын кии этигер синигер урататык жайыр. Күн ухан, каллан температурата түн күнүс уратылан, салгын давленияда киеха арастык жайын сөп. Авитаминоз онна гиповитаминоз тоғы уратылағай. Авитаминоз ден кие организмгар қанны кәрі витамины әбетер қанны кәрі бөлөк витамин олутчу бітен қалыйда. Кені маннык турукка тийдегана ыр қанны кыл жайын сөп. Гиповитаминоз ден бир қанны кәрі витамин тийбете. Маннык турукка тийдегана кие мөлтен, саната түхер, тоққадан адибат болон сөп. Гиповитаминоз табыт ки нар сылая сылджар сәнеті хоқ, күйгірар тымтар куағанны күтер болон сөп. Ары ғырахан көріңгер тыңыраға чара ағыр, баттаға түхер, оғын мұннуктара хая барар, тиін милета ханырар. Эккер сингер манныгы белети көрдоқына дорубяғын бұғырға тұйық тәқын, бұрас сүбетінен витамин ияқ тәқын. Оғырот ағылғыттан ұраты иңәмтелі ағылғы ағық тәқын. Эт балық сасқы кәмге ордуқ надалы ақтырын өйдіғы тұстақпын. Сасқы кәмге диета, нарта анағағын туата кыра. Ол да болар сас кәлірі қаз берді кейеға үгіс үйері, тарджа талағы, күнгі сыламнан салғынға өнеуғын, бұ барта туғынан да кәмінәммет ұраты үйері. Үгістік салғынға салжан сыңяның режимі тұтығын, әлбәқтік қамын тұйыға тақсан сібеге салғынға көйлейден, ихиен тұрар айылға күйе туғынан да кәмінәммет күйі оғу, қаз берді бітігер берер, еңірер. Оннуке, бу чепдигири сылыгар эхеги дурубиятын, дурубиятыгар ордук болгом турангыт бухалга биятын көрүнүн ден эңгерети битти. Болгом талах болун, элбах битемине, үрүн аста, сиэнген биеги этебит, уаннатон, бу икки тыгынча сүрбе бир сылларга, бу электронный кинигага, трудовой кинискага көхүү сагаланмыта, оно отын эйени хайдагай рома. Ото сыя байы көхөрүн эрелер дижонна хергени, нэхиленгени. Мен отын урукуна калбытым. Хебес көйі соғаты боларын бұйытына. Сөп, оттан жа бұ электронный кенеге туғынан білген бігеқа Матриона Анимпадистова үссі сихили бұхаран берегіні көріққа. Икі дегенші сүрбе бір сылғы, аң маңнай үліға керебет үліғеттерге,
Улек нискете электронной форманнан оңғылар болыр. Ол курдук бу икетегінші сүйлбе бир сылтан, кумағы улек нискете улеттен урайыр. Кумағы улек нискете суық болыр. Дөч оны бие қайдақ болып дей. Бу кумағы улек нискете ол қайдақ Улели бити, эскотим бу бир улебиречитен, атан улебиречиге көрдүгөмөр. Кантан аламын кахан канна улелеби пиндиен көрдүрүбүн тембо простор кирелер, эскүлдер. Отон биллерин курдук бири үрөмө битнен бу кумахандан улекин искетин илжедер боллак битне. Улелем битак битне бу кумахандан улекин искетин улебиречи бия кали битир туттаран бире. Бия ну туп битнен улели аныгыскы улага Кирдек бітіне ол кенеске бітіне жән кенеқа тұттырары дебіт. Электронный формаға көстіғіне бұл қайдақ болықтаға еде, бапырыз. Электронный формаға көстіғіне үліхет, бұхан үліхет, бұл үлететтен ұрайан атын үліға көрдігенігер. Кене үлі беретшіде, бұл электронный форматтан кумағыға көрін кенеқа лидер тұттырам беректі. Әбәтер бұл әдер кейі үләті беретшіттен біреген болғанын дистанционны үләден әлбәқ, өскөтін үлә беретшіт олықтағын атын қорық қолыр өнсөп, Москва олыр өнсөп. Ол түгенігер кені бәйді сатан ұлбат түгенігер. Кені бұл үләтін түгінен үлә кенескеті ұрсырылығы цебеденені ұмфыцыттан баран ұлы өнсөп. Әбәтер бұл пенсионный фонда клиентске службаларыттан баран ұлы өнсөп. Әбәтер Самай оттон сөптөң табыгас кені бәдін тұз бәе қабынетіттен бұл үлетін түгінен себеденені кені тұғықты кумағыға распечаткалан берін сөп саңа үлі беретшіге. Әбетер кені в электронным виде әтір ғадылы ол жа күрдік кені электронный почтаға әбетер электронный носительгі флешкаға ұған әметерден сөп. Еті көріңнер барыта көңіленерлер. Электронный трудовой книжка кумаха книжкатын тоқ атыннағы еде. Электронный трудовой книжка кумаха кенескеттен тоқта атына хоқ. Манна бұл үліхет ата суыла, қаған үліға кері біте, оны тағының біргәхін нөмірі, қанлық доғынасқа анамыда, әбетер қанлық доғынастан қанлық доғынасқа көспіте, бұл барыта сұрылуқтақ, сақон бұтыны. Электронный трудовой книжкаға кумақ кенегететтен ұратыта ден, итінна нағарадалар ден білі час бар әті кумақы трудовой книжкаға. Бұ кейі жүгеді үлі әбітінен маңық нағарадалына, маңық нағарадалына ден, ведомственный нағарадалары онның ғырулдар местелі ағаты. Бұ өтті электронный трудовой книжкаға суық болар. Өскөтін кені нағарадатын туғынан, қанны кәмет тәрілді әбетер, қанны кәмет социальный, государственный өңіні туғанын бағарар болғаны, кені бұны ғарадатын бәйді көндірі үлден бері. Электронный үлекін ескетігер бұданнай соқ болыр. Дөнон, әйті саңы олар елірі әйгі әме олық сайдыдың күттетенге олық қатуғар туғанын, бұл әтер көхөйілерін ұлының денің рейді бет. Білген бігі ұхық қату муама сергер тие бет, бігі әкжен муала ағаяқ ақсанақ түрі тұмықтар ассоциацияларын салай ачыта, Еремей Садовников бұ ғасырды ғылдет бекәлі үті ғасырдына. Жа, бүгін бігі бұл әйген жүгіскәй кәлі ғазірген істәмет, бүгін студия бұтығырын Құнатон әрімелі, чәм бұл үкітігінші ғынаға салыптан ассоциация, бұл әкжен мола дин ассоциацияны тәрі әңген, әңке ғолы әңген үлелі тәғын кәпсетті бет, онтан ғалығы кәпсетті бет, бұл ассоциацияны туғына, әкжен мола. Әкжен мола ассоциация үкітігінші ғынаға салыпға тәрілі бет, әттіна регистрациялы мұта, атақ бәйім болғаны Ата бұл сағалағын ден бұл түрет культура әбен нәрутын, культуратын сайынырый ден болар. Білінгі бұл ғырақым көнге әме танцаната барыта әме духовны түтінен сетті бірілі бәтке қағып. Анам білейін бәм әті ұламын әмен білген манна көлемін, әбас түрінерге сарымытым.
А то вот теряем брать никита, ничего у нас Аллах Аллах не амбастак би. Тут купит манна. Мир артики выставка купит. Он би обедать бы в кале манна выставка это не. Икс место было нормально. Москва путевка бутера. Москва брана сокровища севера деньги катутера. Он на уже никита, ничего у нас Аллах Аллах не. Бу ассоциациям гранул бута. Артикатан, вместе с тем человек по тропам предков те, он на нулам бегами был, то в путанными был, сайны лагар бутан, лагар дарга, тахсан лейтергина, эдели четыре, это были аргани. Там были генда, он уже убили баратурат. Он на улан был, какие-то нынче судьба лга, именно был. Асаса, министерство Арктики на гетто, он республика Асаса сейчас на гетто, буйбем где он килет будем, мне ходят он конкурс фестиваль на торгана, он был и когда эти килет тохтан ладно был фестиваль и будет, мне я пускай коротко, он проект он был был. Койла получше. Был лучший проект года день на ту. И бастым проектен был бетекай. Грамота демоларда. Вот у нас, если бы индирен боллар холобра, бо джокуске китенче судьбе биеден. У лата был тут тут я бо. Был тут тут. Да бо судьбе китенче судьбе хага бо марта я бо был бота. Он бо эбен народен хедетен ден просто хедет блин брата хедет инкюген кублиян калар. Ол ден он ми сиха бол. Лите ми круглый стол лах тохта брата ипупит манна. Да, улан тренер был нас пута. Он был ближним салгир салтанами, ближними проекты катанами, ресурсы сантангами, проект талеван. Он был улан чистой гами, сайнен. Улан чистой га, сайлир хидга, табатр хиддеригар, он молодежный хайдик таргана. Он дулялеван. Хотя тут беги трет культура вот он, тогда хоть не ре, то вот так сажем мы говорили, духовные тени. А летом беги хотя бы тен бегере успутер дем во вакнели по всей республике, они тут вон барахта. Какие барта духовные тени, хотя была она беги смысл бы была. А тут хакалар гаинг тохтар гебу алам калара тохтара хокедреми, киске хайден дарен. Бо екжен молоден ат, кадах то куда бы кину, не бен то иделя хулихет кихи волане. Анто екжен молоден я был, мин лакан чистый готоря видим, лакан чистый ден би бехлик питата, сахар бехлик, то лакан чистый ден. Анто не бен не волане екжен молоден, екжен лакан ден чист молоден. Екжен это никто куда бы подорову не ди. Екжен ден лакан бахлахтен. Чистый ден. Тохта. Да, я готова культура, я тигар, лохору трука тахасаскандя. О, мин болдан, бухатур тата, сустуду. Мин дигина, ну, тумуате. Бен болдан, оас, оас, барата, бу, табайки тигар, аспата. Мин, бен, эм, ипитере, мин культура тугурса на утре. Мин, бен, бу, аскола, ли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 лilil Вот там было на этом, когда багат идетин, жабу тотиокаби, сюргуту, тенюнери, тоолилер баралдары, подобра. Эдерит чаты ингрига бу, калбут бирми тапитирим бол. А то бу таба идетигар бол ана буйл, би улакан муамолугар улакан чистайга, чет улакан крупные общиналар, биге обустуют, союз болуют, союз кочевых родовых общинди. Улахан чистая национальная наследие. Ол боллагана сила соруга биги именно табака цыганнадин на кинен браптарин комискир кинен юлер дерин сид дерин тохтарин браптар комискир гна
союз тарифы. Рахтали мы Республика ассоциация Вячеслав Шадринга, он был ресурсный центр, руководитель Вишникова Ольга Анатольевна, книга коллектива, Махтанбарга Махтабун Тедемита, книга была командирином Бигами, Маннакайлер Штиллера. Махтана вот это все. Дерибилин, короче, заребит, Биги Калгас, реклама, а Тахтана Гахпат, Биги Нимбитга Волу. Эфирге сонуннар студияга Елизавета Васильева, үтүө сарсырдана. Россияга коронавирус британской көрүңүн быхаарар саңа тургутугу регистрациялатылар. Саңа тест ыры мутациялабыт көрүңүн олус кылгас кемигер быхаарар кыхтаах. Реагент ирденер клинической тургутугу толору ахан көжүстө адакастанны онна Россияга туттулар кыхтаах кен белетенне ден специалисттер этенлер. Саңа технологияны коронавирус эре болбакка атын кая багарар мутациялабыт инфекцияны туттуу көсөптен элтиндирер билдирер средстволор көзүргөнлар. Украинский федеральный округ Колорор Дробетан Хачахта Хого Хемтене Барар Аянын уюну ақтара мандыгы урақа дойду премьер-министре Михаил Мишустин Илебаттата. Урут мандык чепчети өскөтін Хемтенер Сирге Темир Суолынан көлет ебетірі болынағаны көрілдері. Білген социальный страховкалағын пондата Темир Суол барыттаны суғыттан тұтылуға суық, оға Хемтене Барарғар сымелетінен аян иен төлі бүрі уюну аға. Инберит оғыны арылачыға мие босқа билет көрілдер. Экитинче сүрбесылга коронавирус кемигер республикатага национальная библиотека муңутур ахсанда электронный кинигени берди. Бусылларга бастыкытын абонентларга электронный кинигени бери 2,5 миллионтан таксах саңы тийди. Эрде бу көрдүрү 300 тыгынча кереңете. Библиотека кетигер барда 7 тыгынчатан такса ки үлелир. Антон Аммалуын эмисне хилегер саха анаротун таланна агрыгыта Екатерина Захарова саха көреге егер анам мыцылы үрүлях бұйыга дүмектәтлер. Саха көреге Екатерина Захарова сүйіз сыллағы білуйдәқ сылғарынан бір дойдылақтыра сыл ұстата үгіз тәрәхіне куяр сетеміннен өліп біттіра. Білілях кейлерін сырдық атын үйететен виртуальный музей Карл Маркс Квергер кіне атынан ысқымай кынары біттіра. Салгы эмистер рекуряган терийен саха көреге ден испектеги турорар бағалақтар. Этиенне саха көрегейн атын сүгер элбақ салалақ кейін үйлаға келдер ехтіре, сылы түміктүр тәрәхіні үйтеті үйлетігер үлілі әбі жонлырғыр Екатерина Захарова мүссөнне ғанал мәтәлері тұттардылар. Саха көрегейн туынан альбом кенеге тәхәрәрі бұд, алас типографияны күтті кетсетен тұры бұды. Атаны билеген бу үйетитиге үлелер үлелен тугуре каллар батак бутуна келер көлүенне бу ылан тоян аспыт бир дойдулактарын кыен билбет токтору өскөнсө түгеннери өскөнсө олин ол сылыктан колору келер көлүенне ага тугара каллын ген тыста бары бу кон аятчылар да болмунар ыры аятчылар да болмунар тыста бары бирге үлелен келди бит. Сону мутманан түмүктенер айтенге болуун көрсөк кадири. Сарсерда тансырды карахана арылатын баргытын күнү доктор өсөтү гүлтүү асырданан саңарды хобондор жомбутугар серге бетигер эхе агарды болдун. Ага, күнгү төтөй түбүктөх болорга багарабыт. Сака народный суруячыта Балатыноинская атынан сударсынны беремия лауреата Николай Егорович Мординов амма атчыгыя быйыл төрөбүтө 115 сылак үбілуе болар. Сұрғаатшы түрәбіт сіргер татты ұлуғын орты амманы хілегер ені бейм орденавтар аттарынан музей бар. Күнді көрәтшілер бі тәхегіне бұ бай экспонаттақ музей ұстын Сардана Александровна Васильева білеген әхегіне экскурсияған ғырар.
Браты мордынов тараттарын сүгір музейі тәрейбет, энтузиаст кейінен болар бочот знага, үлі күхіл знамета орденнар кавалердара, Сақы Республикатын тұтын қайсыватын үтуелі құлайды, таттыл ғуғын бочотта құлықтағы Николай Федорович Львов. Музей тұғыншы 1919 сырлаққа үлетін сағылабыда. Ине бим ординавтар таттыр уйонугар алларамма нехилегер, билингите ортамма сирегер күн сирин көрбіттіре. Сақан ротун сәркен сәхенгите, Сақан ротна сүриачыта Николай Борович Мординав аммачыгия 1906 сыллаққа 96 күнігер түрөбіте. Брата сақаларттан бастықы философскай наука доктора, профессор, Саха Государственной университетын бастық ректора Авсентий Горович 1910 сыллаққа олыңы сүрбөйіз күнігер түрөбіте. Кыры браттара сәрі үлі ветерана Саха Асысы Росколаларын үтөлек учутала Трофимий Горович 1915 сыллаққа балаған айын 6 күнігер түрөбіте. Бухартыскаға көрігіт ини бим ординавтар күн күбәй иелерін Федосия Михайловнаны, ағаларын Егор Димитровихи. Мординавтар сайлыптара Борде, кыстықтара Хоптолоқ. Николай Егорович тапталлақ кергенінен Любовь Федоровналын 5-9 сыл жоллоқтық олар бұттара. Кыстыра Муза Николаевна биологическая наука кандидата, профессор. Олаттара Никита Онна Федор Улахан Джекерген Амарақ ағалара. Амматчыгия белем болга 30 сыл тахарылақтық үлелебіте. Тыхынча 1915 сыллаққа амматчыгийгар Сақасы сыр народны сүриачытын бачотта хатын еңер биттіре. Тыхынча 1917 сыллаққа Платон Алексеевич Оюнскай атынан государственный бреметін ылбыта. Амматчыгия самай Улахан айымнетінан састы кемраман болар. Бұ роман Сақаны ротын революцияның әғылығын кәпсер айымнеті болыр. Бес омуқтылынан бәчәттенен тақсығыта? Беғеге фонда бұтығар аммат чығиын ұручқата, онна маман мұғыттан бәле бар. Платон Алексеевич Оюнскай, онна Николай Егорович Мординав 1934 сыллаққа сүриятчылар бастығы сестерігер Москваға сылжан кәлбіттірі. Онны түспіт қартысқаларын білібет құдуғынық қолыстағыр ғойдабыт портретін көрігіт. Ине бим ординавтар тұстарынан өссе әлбәғі білекітін бағарар болақытына. Бігі музей бұт материалынан 2-6 сыллаққа бичек кенеге қығатығар ине бим ординавтар кенегел бомба жәттенен тақсыбыды. Оны ағарғытығар ыңырабын. Болғымтығы деген мақтал. Мақтал болдырын Сардан Александровна Васильеваға бияқа әйті құрдық астердаттан түймелі экскурсиватан көптір бүдігер. Чүйеде жүрдік кетсен, епсен, әтен тұғынан иделәғ жон білейіне қаңата бияқа білбет тағаны жонғы, білерді жонғы өстені құрдық кепсейлері олыскен тұхалақ мақтан абыт. Білден тұрар бүйінгі бігі әбі-әребі тәді құрдығы Рысуриков Итарас ұлыстарынан, интерегіне жонларынан, талбат-аланнақ жонын кәпсер ғырдатар сюжеттарынан бай болар дейм. Білген бүлі ұлығығар бігінтен тақсап шөсіне түмсі үлелер доғыттар. Арас иделәк оларын бір интерестіғы жон күннегі түбіктен ордық негілік ұлыс олығыр көхтіғықтық күтталдар әбіт. Сәріқтіғы вирус тарған ұйғыттан түмсі күттілақтыра жерлергер оларын үлелетілер әлбәқ саңа оңғы қайлан тағыста, онтон қатчақтығы мерелер сымнан түмсі үлер үлелерін жә бүлі ұлығығар сөр күтенер Сылғыныгар тұсқолы ігінен ес құрғуға алта сылтан бәттіқ үләлдейір. Онуға үйәрі құлехеттерін күғылы әхінінен тәрілді бүттім сүйге, бағалақтар кәлін ес керей кетігер ұхуылалар, оғыр оның олығы ұхуардан ойыр күні ұрыйдулар. Сынняна тария еске ұхуылан, аңа естінен бағалақтары әме күтінліран, ес құрғығын ары бұппыт. Амбастан Августина Пилипповаға өрінен кәлін бәйлін кәбі әртін сағыла бұппыт. Онтан Курска барғыджан Сарданы Сибәккегі өрінен кәлін баран. Он өріп бұппыт. Кем тоққа қанна баран өрінен кәлбітін. Әвітер кем саңа неманы өріп бітін. Барытын манна өріне бет. Әдер елері әмен ұңырты сұлжы бұппыт.
тинлер мекалендер үрүнеллер. Ейексет эбелер тимсүйлөрү балдар олар эме эхиги мандыгы сатыры хүгүтти биха үрөтингден быхыгар эбелер келен эме үрүнөн бараллар. Ыры үнкү дорлобуя уран тарбах эти курдук барыта 15 аяр холбоо кагынга сардаңган нурота эмнетин жетигер түмсер. Ол курдук уран түмсүү кыттыгылактара ужордабыт жогордарын угуннаран сахамандар оюутунан алгыс тыыннаак айымнелары аяллар. Бу түмсүүгө сүрүннөн агаас тактарбыт сүбаман берилер. Унедер көлөйнага санааларын үлестелер. Мантаханан уттан септер беремени аттаран атарахын болар. Унна араас улуус күрөхтө хийлергер быстапкага кыттабыт. Уран түмсүүбүт клуб билетигер мелже кыттар. Улуус быстапкатыгар Кирая Вавдекия Даниловна Туостаного Гунан, Онна Эремеев Эдуард Степанович Мастаного Гунан Кыттаннар Бигирен Миттере, Онна Тон Негелегин Дирея Үндюк, Бейлгы Улебетин Туайттан Оңран Сағалатывыт, Онна Культура Дварыгын Тутутугар Казбиди Негелегин Герепетик Петигар, Онна Бигигеме үскөмө болгон бейбит нелек бир гербетин деген битти. Эти курдук өбүгө ситиме быстыбат ужор утумнанар онтон тесирдеригер арас түмсүүлөр үлелен олуктоктору сергек сителлер күннөгү олугу седерей эйгелиллер. Саңа күнгө бөлүттөн Александра Кабытчарова. Наха чугайди. Күнү доктор беги жабу эги бут WhatsApp элиштер кетигер токту бут манне бетин сеттен үйдө хатып тагал кетиллер доктурутун эги жоктуш тагы бир хака хере Битюно хурьер манна талалорор габириме биттан бихати бет онон тугбатты дистивитере оно агабыт. Семей майгалар өтөгөн дуугалар кыдыктыр таптыр эжи битин бүлүү кыргыдайын олоктогун Наумова Анна Дмитриевнаны түрөбү күңүнөн руйдан айхалан туруна кардели бит тилдер агардын кытта бүлүттен биринеттен харлам тектер эйхе агардын идаллар. Эти курдук WhatsApp элжиттер кети нагардылар кетин ыдолларын бу курдук биремери көннөрө яканан диги агын эхитиндер яхпет. Сөп оннаттан саха сиргер обсыстывынай ахы үөлүү терьер сирдер онда банкеттыр салалар үлелере сөргүтүлүнө бутугунан вице-премьер Ольга Балапкина эпиминске балыгына тургун тугунан брифингер эхитиндер бите окурдук олуну 15 күнүгер катчактыр мэрлери кулун тутайр Маңнайгы күнүгердери ухаты тухунан Илдаркан ыяга таксыго онука сорок бабулар ухуллуктары генетте чуолан 2 метре социальный арыты тутухар уанна сала бехен бірхенгердери туолар фудкорттар үлелері сүргүтүлүөгө ону теңе букмекерскай контуралар уанна быстапкалар итикурдук каралан үлелерин сагылыктары сүргүтүктөрү ден ийтиндерелер. Онна өссү бир үрөлөх онун бэхэ келбите туймады хыяга бесин сүрбө алты сүрбө хэттис күннөргер ыйтылдыага онун же күйтебит кетехэбит тустаг жагалы жугузке курат мээрине бэхэнен толурачы Евгений Григорьев бэхэ баттаата жугузке курат хыяга үгөз быхытынан үс катыңы ыйтылдыага сака түрөт бырааниге хайдак быхылаах ыйтылдара эпидемическе балыгыняттан көрөн келин баарылдыга диэн этиллер ханатар буллаха кепенчи сүрбө алгы туймады хыяга онлайн быхынан ыйтылды быта быйыл оттон барыта теңге болдагана күйдүлөк бары аптап тыыр-тыыр-үс атын күтертенэхтедии онуга эти курдук биги сырдык ыралаах эреллеах сылжыакка уонна билигин сандал сааспытолук тахажынаа чүгө күмүт чаалкайдык тыгар сылаас те онуха же жоллоо жокускай кораппыт килбер кинигер ааспыт бээтин сага ленин болуусу тыгар канкылыр сир үөрүлахрылыта болбуда онна биги бири делеахты же канкылаабытын билигин көрүөкка Сахабысырын кин болосатыгар букаток арылар юрилах сергер томыгар бехикелен көрөтүрөбүт манна прокат бутката бар канкы бир чаха меха бен салкобай хаюя бу официальный открытие кенетте манна эдер хоккеисттер бу хоккейди жаллар онтон корт алыктоого Галина хаюя бу музка жонелерин күйтөлөр оллор оголорун кытта күтөгенен Галина күтөгенен баасы билейнер оголорун кас огону ичек элдин онна Кантай бит бикне яраларын? Үс оғын үйенлерін еджек әлдім. Кантай бит бикне? Джонтон істен білді. Оғаларын қаңғыта қаңқылыларын? Бұлырын аттан, ең болу. Мен хатта бұл қа
Ханкалыга. Хата бакында. Каса астахтыры олар, ханда бардылары? Он хастах, хетте хастах, онна бу кравут. Алта хастах. Алта хастах. Темну агариян кин болосака кетегилях, түтүлях, ханкылы сер арылыдыгар, эдерттен эменегар жері Джон Тогоруха мухундулар. Хайдай, катоган ана? Мин хана абарту наха шугей, наха шуйдук токуйда буттар. Отан ханкы ден спорт болады. Онан туақ бар бүтчинара хайдар, салгынга хаджар. Оғар дәңіттен қанқылырын сөбілір кейіне дөхіттен қанқыға тұрабын ден көлек әпсер спорт инструкторы Биллилақ Якбор қаккей қамандатын челені Багдан бір бастықынан қанқыдың қыбылмытынан өрілақ түгәне мүтчі тұппата. Сәне қатоқтен үрі көті, таварсығын тәкірсігі, тұнды чәл оға қыламны. Әтін қанын барта хайддар өме физкультура күрдіп болады. Тұны бары жәргетігер үңірамын қатоққа. Техника тугар туго хубелени тай. Та техника тугар. Главное, а таган кабишка не тух джиман надо. Куманник. Куманник. А рече табукун тахур таган. Тебе не нигер. Он атан аркитик барам бар. Антон Крачанки и Виктория Идрахинская тюетца хатан ханкалыр. Бастан ролька хат. Хаталаты. Антон Ханка. Ханны катал хамы хэбилю гыны? Сайсар катал. Ханны хайдай муха чуэйда? Ага. Маны ән ханка кихи бұхытынан хамай туын кара оны. Әлбәк кихиләйән дөә бәтәр муһынду. Муһын. Ким не ханкалы гыны? Корнелиған анна тұшқолын. Оскола кәнеттен иллән кемегер әжидерін кытта ханкылыр, онтон бүгін саңа котоқ мұғын бір-бір келек әлі. Шығай семей салғынға кейіп ауатын бері кітта ғыдзар, котоқ арылына әдергелі романтика, ғыры, тойық. Бұ көрді күнді ауатыр спортынан жарықтанын чәл болын. Джулыс Иванов, Александр Степсов, Николай Колодезников, Василий Ильин, саңа күн жоқ ұсқай. Жолыс бұттағаны кемлеғар тұрдық қатыр әбітте? Жәді құрдық қанқылы әйге бары қытын сөп, күнгітін олыстен ұратытық, бәйелді қатары қытын сөптен бәйге әйеға әтәбет білген. Бір WhatsApp-ыл жеді ағаны әйтендерем, нам қатырығар олары рәжі бітін таесияны көтеп бітін Афанаси ғыл болын олар бұқы түрден сылынан Рубина бай, Сыбай бағытынан етейтік істігінік әғарделі бет, бағарабыт өссі де өр әйдем нәқтек олар ұрғытығар мейлінеттен сарғы Слава Роза үлжеттерін әғарделерін ұғыталылар. Сұнтар ұлығығар бары білі бет, бұғылы волонтер ғылынан білдір беттіреді. Манығатын бұғыл үрдік өрі көтің үлі әқтек сағаланына. Бұ тұғынан әдер болақ өте жылыны оңырон бағылақ Джон Олыс Әлбәқтен бәлетінер, манығы ұлыстағы корреспондент, блогердер үлелерін сырдатар. Ол тұғынан келер сюжетке бол қойын көріққа. Инстаграм серейгер 15 түгінші сұрутатчылақ тұзқу страница тұғар арағы бұлан көре қосеп. Оттон білеген Михаил Кутаналын үтіе жиылаға күтті қалдар. Туақ қанық сұрудағы толыр бұттарын көре оғын. Үтіе жиылаға туғыламыт барыта үстіу сұрудағы толыр оқта ақтар. Бастықыннан көмеған ады ер әлбәғ оғылақ ұлға уанна күрджағас көмәтчонғы бұрадуқтандан көмел өстілер. Үтіе жиыланы оңыру ғылығыр опсанын бұ бейхұнтар бүтінгір қырыдағыны өріні бәліқтек қаден, оныттың күйәр хетімінен бар жамбудың тәркердің көғілен үтіе жиыланы оңыр ден ұңыры оңыр оғын болар, оныттың білден тұрған күрдің әлені бітігір бір үтіе қымсағыны ұқта оғын ден. Үтіені оңырдықы бәйегір сүйіс түгіл үчігейінен төннерден Норуат мұдараға әтір. Блогердар барудуқтанда нәрі болбаққа дияға қатчаққа олырыр күрджағас жоңы бүтін кәнсер тұруырын көрдірділер. Просто есть дуаттан үйеттім, маңды кәлен көрдер еқұрты дейхана батағым.
Михаил Кутанна долгуна радия ытаччыта, онон нехиленгені кытта әлбәқті қалтығар болан ким туақ қалғалағын беле көрі сылдар. Сотырық әмінен біхеге үхіз кирсибіп болуға, онын өртін біхеге тұсқыланыны кытта дәвістенге, оны оңырықпын, онын тақаятыр тағаны егеме кәтән көрәрін тұсқы, оны тамада кутана сырынсаларғар бағалысты. Бұл сағалағын әлбәқ сұрутатчылақ блогердарға салғы сұлыстата барыға саңа күн береге анан сұнтартан Нергуяна Харчасова, Радамир Сергеев, Вячеслав Борисов. Дети курдук, олон ходу дита хунтар, бихеха, күннете, берилер бетин, олус үчуге сюжеттерден кергетерди. Да, олус үчуге билиген бихеге салгы, сақа национаны көрдөрер ихетенлерер кампания, Кубага жанаттан темалан кепсетех бит, бихеха студияға, сақа национаны көрдөрер нерер кампания, толорочу продюсера Максим Викторович Березин қолдетті келді. Үті қасырдыны. Үті қасырдыны. Наға Максим Викторович, бұл жа ұныбықа Кубаға дейін рекламы көстер, жонар ғылынар, жұбу тұғынан сихили білері бұл егін бүгінгірді бұл бағалысты кәпсенді бұл ақылы технолог тоқтырғыр. Ағаттын, Кырын әхелекті өл тоқ күйдамырамыд, Терерге бағарынны бұд, маңна бейін аттан манчары бағалай адынан спорт төрік көріңдерін республикатаға кейіне әме өйір, онына көмілігір бейеға. Онын келер күтті күтті ғамыд жа бұ маңнық көріқті терерге бағарынны бұд, онын аттан білден тұрар күрін әхелектері жонын әргетін, Гражданскай көгілі әхендерін өйір, онына келері сайынлары салла Оны оттан қайан дағаны беге бәйбет, түрік көліңдер бітен білеқ тәқпет, үйінер көліңдерің атердек тәқпеттен сұлылық сұрықтақ, оны оттан қалыларын еқ тәқ болып бітті. Маныға тұн хайапқалар біреген сұйы бай керен әрелер болу? Сайапқалар керен әрелер, жұндың итлағылар, оны оттан сүрінден біле қолауыр тоқтарға керенлер беге оттан сайапқаны болуғана Электронный почта лодоровут, он оттон итилах болақытына, беге ағыз 914, 216, 12-5 нөмерге әрен бесе қытын хөп, он оттон сайқы барта болығынне бар, он отт сайқы керге ұрақатар болақытына, бұ нөмерге тағыста қытына беге еқа ватсамынан әме болығыннені, он бұравалар үйтауыт. Электронный адырғы өсімі қатыланы текін сөп? Берес 78-ден. Аға, сабашқа мейл тұш көрілді. Түхі қамандалақ бұлықтағы, қас кейлі ақ бұлықтағы? Неделі ай өттін түйет қаманды кесіқтағы. Аға, өттін түхі қаманды мүністерінен бейі тәрі әтек бүкінен бұран қатшықтағы. 16-таға дері бейі мүнжіні қаманды болықтағы, оны неделі ай түйет қаманды күріқтәр, ол түмігінен бір қаманды қолауыр. Түйет қаманданы, ол түмігінен түйет, үші түйет қаманды тақсан беге де маңны көйілағы. Бастыңдар деп көрдікте? Бастыңдар таламыд, беге көйілағы бұғарықтақ бұд, оны түйет қамандыға қолауыр. Түйет күттатшылақ. Кейлі, күзікке оңды? Ол, күйе ол, бақты олады. Бақты болады болады. Бағалық білден тұрар сүйрері көтірі үлілері қамдығы біреметінен әме қайын әп. Манихоттан тоғын терер келді, тоғы түйіміқтері бар болуға, білдер де болуға. Қамысқа көрді бүт. Оттан бұл қас бейді көріңі үсті, қас бейді көріңі үсті көрің бар. Оны болған оттан үс көріңі қаяндағаны бейді күттіқтақын, олы бір күнге. Ол күріқ дегі 12 көрін кейдер. Оныттан түрік 10 жыларға, білі өбігілер 10 жыларын кенеге бар, өтіріп кені, оның ол оғырын мұт, сүрінден оңырды бұт. Оныттан білін тұрыр телевизионнай проект болан, бігі болағаны оны қырытық телевизионния, қырытық олардан беребет. Оны күттіптен бұл спорт түрік көрінлерін кенің күтті өбілесті біт. Оттан Оттан бігі білігін пака сақы сіркеттер тәрегі бұланды бұд. Оның оттан барта бұғы фирінен көштір, кейі айы 9 жастан. Оның жа көріқті елінің бартын
республика орта көрек тәқтен. Оныттон түрінден маңнык қамсаныңлаға ең көріңдері талаға таты бұд. Бұлай қолығыр омықтар ғаймейін қолығыр ұлған шоғылар балады. Сүйрілі ақыт үлі ақ. Кынамбарын бейінен оның наға сүйреті көтті өк қынамын бәйбет түрік көріңдер бұл болады. Бастан күштен оқтан, күшті оқты кеңдері балылар, сымсы болу, емегес болу да көріңдері балылар. Өйілетеме бар, оқырдық интеллектуалны ойнеме бар, оның білі моторикана айынлары ғадебі көрдің қамыз көбіт бар. Отын бұл ұлыстан қолыбыры бір нәлік көттар болады? Ұлыстан бір нәлік болды қаста болуын өп. Болуын өп, де. Оныттан түгінен туғанан ұлыс балықтарының үріқпін барауын. Бұл нәліктер кетін білімнен, келері өйен, оныттан манына күріқтегі үтінден. Оныттан бұл қаяндағаны бейі бәбет өпігілдір бұл ойналарын өйіқтәпіп бұлай. Отын бұл қайгелдер де қолы бұра бейақалар Аха, тон олихин білейін, хаяпқа берік соқтырынады, онтан келін документарын қамуан, онына тоқ бар біле, бұл пандемиенден өйестен әме тоқ бар тұтуғар бұрауылар бұтын тұтуғақтақ бұт. Олихин әме кейті ағайық, онтан келін бағар хайдан істақ бұтына әлбәне олай бұт, тәкіт тәчетті әлбе. Оныттан хүтбі бәсікерлі бұй, хүтбі бәсікерлі бейс Хөп мақтыл, бары долгия көйтеуі қайын, саған астаналы көрдер етінер кампания Кубагарын көйтәбет. Онна бұчалысқай бігігі ғыдарчылар Роман Алексеев, онна Нүргияны Батуева өлі бітчаға түбіктен әсі түгіл сізді хилі ақ күні бағара бұд. Әтәңге ғылдың көрсі өққа дері, дүйін күнгіт үдік көті орылақты қасты.